Lâché au milieu de la route, attaché à un arbre, laissé de côté comme un vulgaire bagage encombrant, chaque année, c'est la même chose, parce qu'un animal, ça n'est pas un objet qu'on jette au moment où ça devient compliqué, mais un être sensible, capable de tristesse, capable d'attachement ou encore de peur. Je vous partage donc cette petite vidéo en été pour vous rappeler qu'adopter, c'est un engagement sérieux, ça demande une vraie réflexion, car oui, il y a des contraintes, oui, il y a des imprévus, et oui, ça demande des frais, mais ce sont des vies, pas des accessoires. Alors, à l'approche des vacances, je vous propose en description plusieurs astuces pour que vos compagnons soient bien gardés et que vous puissiez partir en vacances avec sérénité.